got shit on me. J'ai le suspect en visuel. Notre suspect pilote une centrale. Appelez toute l'équipe. Il faut arrêter notre suspect au plus vite. Comment je peux me faire semer comme ça à chaque fois? Notre suspect a disparu à Jefferson Hills. On est les premiers sur place. Right behind you. Le traquage n'aime vraiment pas les embouteillages.
peut pas continuer. If it ain't first, I don't want it. On doit s'arrêter là, les gars. Check it out, listen up. Next up is the test to see who's the best. Let's see who got the whole city on lock. Rev up, gear up, burn out. Let's go!
like you stole it. I like your style. Yeah. Centrale, j'ai notre suspect en visu. Notre suspect roule en y, donnez le maximum. Ici l'unité d'interception. Vous ne mettez pas en travers de notre route. Centrale, ici l'unité banalisée. On est foutu. R droit devant, ça devrait l'arrêter. On poursuit la cible avec les collègues. Centrale, ici l'unité lourde. On arrive. Je ne sais pas combien de temps on va pouvoir tenir. Ici l'unité d'interception. C'est fini pour nous. Ici l'unité lourde. On engage la poursuite. La cible n'arrête pas de nous échapper, les gars. Faites un effort. Notre suspect nous a filé entre les doigts à University Centrale. Souvenez bien, notre suspect ne doit pas s'échapper. Ah, allez, finissons-en. Notre suspect conduit une Nissan. Le réservoir est presque à sec. Ici le central. Notre suspect a été repéré à Douglas Park. On va la retrouver, cette racaille. Red stripes, smart mouth make 'em wonder what the hell like. Everything bright when I arrive. When I'm around, they know I'm collecting ass. If 5 of us, you would think we was the guys popping up out of the blue like an ass special surprise. In the rain flight, vroom, vroom, vroom. In the rain flight, vroom, vroom, vroom. Give me bass light, vroom, vroom, vroom. Give me bass light, vroom, vroom, vroom. I be like, I need all my cash like. They keep trying to catch me, but I'm I took a then I zoom. He filling up the box like we ready to move. He know I stay wetter than the pool. Make the people drool. He wanna buy my style like it was their favorite food. No pants with a like I'm Wendy the Pooh. Both of us, both of them like we Wendy the Pooh. I like rich, who Jimmy the shoe. If he can't do that, I'ma give him the boo. If I put it on him, you know we gon' speed it up. But you not his favorite meal, I'm what he wanna eat up. I stay giving them hits. The reason they live beat up, they mad I jacked them at they. I'm making bitches meet up. I'm a cold bitch, he keep me up in the mink. When your give me brain, I can feel what your think. Which bitch, keep a bottle of cocoa because you stinking. When a looking at me, I'm doing a key and wink. Bright blue on the headlights. I made it quick, that's the jet life. Gucci sneakers with the red stripes. Smart mouth make 'em wonder what the hell like. Everything bright when I arrive. When I'm around, they know I'm collecting ass. It's 5 of us, you would think we was the guys popping up out of the blue like an ass special surprise. In the rain flight, vroom, vroom, vroom. In the rain flight, vroom, vroom, vroom. Give me bass light, vroom, vroom, vroom. Give me bass light, vroom, vroom, vroom. I be on your ass like, I need all my cash like. They keep trying to catch me, but I'm going way too fast like.
Yeah, bitch, I'm here to take that crown. Make you move it up and down. Pull up the tangerine dreams. Step out of that limousine. We walk in and we flouse it. Yeah, we keep it pink and we bounce it. Hey, it's like I told you so, no one. Take the crown, shut it down, back to steal the show. Shooting star, I'm a boss, Marilyn Monroe. All the girls round the world, now we in control. All the girls round the world, 1, 2, 3, let's go. Take the crown, shut it down, back. Shooting star, I'm a boss, Marilyn Monroe. All the girls round the world, now we in control. Manifestement, les pilotes qui s'amusent à semer le chaos dans les rues de notre belle ville n'ont pas compris le message. Ce soir, la police sera en alerte maximale et nous nous tiendrons prêts à faire face. Et elle allait conduire elle-même. T'imagines un peu Stevenson lancer à ta poursuite? À toutes les unités, vous allez recevoir des renforts dès aujourd'hui. Apparemment, il y a quelque chose de prévu ce soir du côté des pilotes. Soyez vigilants. Le graine, c'est bientôt? Ne dis pas que t'as pris la fuite avec la voiture. Non, pour rien au monde. C'est marrant. Il y a une semaine, j'étais prête à tout pour prouver à Alec que je suis sa meilleure pilote. Et maintenant, regarde où j'en suis. Jazz, t'es une survivante. Des mauvaises décisions, on en a tous pris. Moi, par exemple, j'ai attendu beaucoup trop longtemps pour virer ce nid d'opossum du garage. Hein? Non, rien. Écoute, oublie cette nuit-là. C'est du passé. C'est pas si simple. Jazz, la dernière fois, tu m'as dit que t'avais nulle part où aller après tout ça. C'est pas vrai, tu sais. On se voit sur la ligne de départ.
دي بجنبي ياما بنجز في غابة شد دمي بفرز الكآبة بلب بامبي بغمز لدبانة بتحل عني ها قولي ان الصوت ده بتاع غيري قولي ان البيت ده بتاع غيري قولي ان الفلو ده بتاع غيري لا مش بترند مش بقدم بيت برن في اوروبا وانا قاعد في البيت رجعنا بكنسل الريت اليورو بجنيه Centrale, je m'occupe de ces pilotes de rue. Centrale, ici l'unité tout-terrain. On engage la poursuite. Don't turn back, I'm right behind you. On peut s'amuser aussi. J'y crois pas. On s'est fait avoir. On est là. Dites-nous ce qu'on peut faire pour vous. Close behind, don't slip up. Ces tarés n'aiment vraiment pas les embouteillages. Ah, là-dessus, au moins, on se comprend. Merde, on est obligé de s'arrêter là. Right behind you. T'as pas notre suspect là-bas? Je crois bien. Notre suspect conduit
conduit une Lamborghini. Attention, suspect en fuite. Appel à toutes les unités. On vient de nous signaler la présence de notre suspect à Diatra. Centrale, la cible a réussi à déceler. Je vois notre suspect. C'est reparti. Je commence à me demander si notre suspect sait conduire. Insaisissable. Notre suspect s'est volatilisé à University Central. Cherchez encore. C'est terminé. Notre suspect s'est enfui. Pas objectif, mais on a une putain de bonne bagnole. T'as toutes tes chances, tu m'entends? Et même si tu récupères pas notre vieille voiture, c'est pas grave. De toute façon, je suis fier de toi. Alors c'est quoi le plan? Boycotter les élections? Envahir la mairie? Exiger des réponses de la maire pour... Tu es là, chérie? J'ai préparé un bon rôti pour le dîner. Qu'est-ce qu'il y a encore? La maire Stevenson devrait répondre de ses actes devant la Cour suprême de je ne sais quoi. Chérie, tu m'entends? Mais qu'est-ce que tu fais? N'entre pas dans ma chambre, maman! Ne me parle pas sur ce ton, tu veux bien? Je vais entrer et... Non mais, rentre pas, d'accord? Oh, c'est bien ce que je vous disais. L'oppression doit cesser. Mais qu'est-ce que tu fabriques? À qui parles-tu? Attends un peu. C'est un podcast, ça? Abat l'état policier fasciste de Stevenson. Alia Michelle Stevenson. J'espère pour toi que tu n'essaies pas de me détruire sur les ondes. Mais peu importe les noms que tu donnes. Ok, boomer? Ça s'appelle Internet. Éteins-moi ça. Tout de suite. J'éteins rien du tout. Les gens doivent entendre ça. Sors de ma chambre. C'est contraire au droit constitutionnel. Je vais pas devoir essayer. C'est bon. Et c'est mon droit constitutionnel de te priver d'Internet. Oh merde. Les repas de famille vont être aussi gênants que la fois où Rydell a fait griller un steak à la journée vegan de Lakeshore. À ton bord, elle fait comme des M et dire à ses potes que je la... Elle me dit à demain, mais demain j'y vais jamais. Tout ce que t'as fait, poteau, ben je l'ai déjà fait. On me dit faut que tu nages, tu commences à être âgé. C'est mieux, je suis cool, t'aimerais pas me voir fâché. Caché dans l'ombre, bientôt j'inonde ta FM. Si j'échoue, j'essaie, cache la con sur le trajet. Je crois que je suis content que s'il y a du bénéf. Je porte plus de TN, mais j'écrase ta trajet. J'ai toujours su me comporter. Toi t'as fini en compote. C'est que des frères, pas des potes. Toi t'as une team de salon. Si tu veux, je le fais en coaching.
Enfin un peu de compétition. Yo, read my bumper sticker, what it say? Je comprends mieux ce que Raidel a vu en toi. Ici l'unité de patrouille. On prend votre suspect en chasse. Centrale, ici l'unité de patrouille. On engage la poursuite. Merde, c'est foutu pour nous. Close behind, don't slip up. Ici l'unité de patrouille, on s'occupe de cette racaille. Cette enflure nous a mis hors jeu. Ici l'unité de patrouille. On est prêt à s'amuser. C'est fini pour nous. Arrêtez ce danger public. Centrale, ici l'unité de patrouille. On prend la voiture en chasse. À toutes les unités, notre suspect vient de prendre Southland Drive. Cette racaille sait même pas conduire. Contrôle. Ici l'unité de patrouille. On va arrêter la cible. Comptez sur nous. Ici l'unité d'interception. On prend votre suspect en chasse. Centrale, on n'a plus beaucoup d'essence. On a été semé. Notre suspect vient de nous filer entre les doigts aux alentours de Douglas Park. Il faut absolument qu'on les trouve. C'est fort, on l'aura jamais. Tu wyrastał, chciał tak żyć, by zapał nieść. Ej, przegrałem nieraz, to czas się pozbierać. Bo wszystko się zmienia jak samoocena. Nikt nie ma... Ej, nie chcę już tak żyć jak kiedyś. Zamieniam browar tu na szósty bieg. Trafiam na cel, a nie kolejny kredyt. A wrogów to zalewa już piąty dzień. Znalazłem sposób i mówię co myślę. A dla wielu biznes jak na polu wojna. Nie idź w gonitwę i poluźnij biceps, niech pracuje głowa. Ktoś pyta o selfie, ja nieprzyzwyczajony jestem do takiej sytuacji. Ale jeszcze raz dzięki, bo taki wykolejony jak ja typ ma więcej motywacji. Dzięki wam gram to jak na Wembley. W każdym wersie zawarte serce, nabieram masę.
Salut. Bon, je suis pas très à l'aise avec les grands discours. Alors, je voulais juste te dire que... Enfin, si jamais t'as besoin de moi... Enfin, tu comprends, quoi. T'inquiète, Rydell. Je comprends. J'ai même utilisé un peu de talc pour bébé. Alors tu vois. C'est bon, embraye. Merci, Rydell. Fonce! Allez! Fonce! Gagne-moi cette course! Hey! Alors, qui veut devenir riche? Toi? Ou toi? Oh, ou toi? Pas d'intox, que de l'info! Yo. On dirait qu'Alec m'a déjà remplacé. J'avais l'air aussi ridicule. Ouais, absolument. Il lâche une fortune pour nous arrêter. Moi, je le sens. Debout, Lakeshore. On fait quoi si ça marche? Je sais pas. On monte un crew, on sauve le monde, puis on rentre à la maison et on parle famille autour d'une bière et d'un barbecue. En fait, on fait la même chose qu'avant, mais en pas pareil. Montrons-leur donc de quoi est fait le lake. Je suis vraiment désolée. Comme tu dis, j'ai eu 2 ans pour faire quelque chose et j'ai rien fait. Jas, écoute. Je te laisserai pas ma caisse. Et c'est pas en pleurnichant que tu vas m'attendrir. Quoi, moi je pleurniche? Attends, au lieu de te la péter, tu ferais peut-être mieux de te concentrer sur ta course, non? Ok, taisez-vous tout le monde. Silence, silence, silence. C'est maintenant. Wouh! Vérifiez vos téléphones pour la ligne de départ. Je vais être franche, les flics savent que quelque chose se trame. Ils seront dehors ce soir, mais ça va pas vous arrêter, hein? Hey! C'est l'heure! L'heure du Lakeshore Grand! Wouhou! C'est nul. Tu sais quoi? On s'en fout tant qu'on gagne. Be talking about $1 million for the summer house. Love it when the sun be out, cause we be out. Riding around in that thing with the center roll. And the inside it phones like a cantaloupe. Got a Grammy and that just the interlude. Lucky I ain't snatched the other two. Got a lemon that sit on the ear ring. And that glimmering like bling. Dance on the moon to be like sting. So far, so far, so far, so far. Damn, blow that neck on the land. Move the pinks and...
m'arrêter. Occupe des suspects. Tu gagnes, je te cogne. Ça au diamant. Tu crois vraiment que tu peux gagner avec cette bagnole? Tu t'inquiètes? Je m'inquiète pour ta sécurité, ouais. Mais quel son ridicule! Attends, je vais essayer un truc. Tu crois que ta bagnole va tenir le coup? T'as pas bossé dessus, donc ça devrait aller. Ok, c'est parti. Contrôle, on est là pour arrêter la cible. Ok, c'est parti. Je suis un peu étonnée. Je m'attendais à voir ton moteur exploser au premier virage. Attends un peu, tu vas voir. Je vais tout exploser. Centrale, ici l'unité d'interception. À nous de jouer. Bah alors, t'as rien à me dire là? Désolée, mais là j'ai pas le temps. Je peux t'ignorer plus tard. Tu crois que tu vas rester devant jusqu'au bout? Centrale, ici l'unité patrouille. On engage la poursuite. I want that trophy. I want that trophy. J'ai hâte que ça commence. Ils sont pas venus là pour rigoler. Je me lance à la poursuite des suspects. À toutes les unités. Ici l'unité d'interception. On est là. Centrale, on a des accidents en série par ici. Ici l'unité de patrouille. On prend votre suspect en chasse. Ici l'unité d'interception. On va se la faire cette racaille. Détendez-vous, on prend le relais. Centrale, ici l'unité d'interception. On prend notre suspect en chasse. Surtout perds pas tes moyens. Centrale, ici l'unité d'interception. On prend notre suspect en chasse. Centrale, pardon mais on doit s'arrêter là. Surtout perds pas tes moyens.
dérange pas trop que je prenne ton fric? Ces pilotes sèment le chaos dans les rues. Arrêtons-les au plus vite. Centrale, ici l'unité d'interception. On est sur zone. Centrale, on doit s'arrêter là. Merde. Oh, j'adore, c'est pour ça que je pilote. Centrale, ça part en course de stop car. T'as jamais eu un talent pareil? Centrale, je vois la voiture d'ici. J'engage la poursuite. À toutes les unités, unité d'interception entre en piste. Ça va mal finir, tout ça. Surtout perds pas tes moyens. Ici l'unité banalisée, on engage la poursuite. Je vais doubler cette racaille pour l'obliger à ralentir. À toutes les unités, ici l'unité lourde. On est en jeu. Bonne chance. Ne lâchez pas notre suspect, quoi qu'il arrive. Je vais pas me laisser dépouiller sans broncher. tu peux pas me suivre.
pouvait éviter de me rentrer dedans, ce serait sympa. C'est la dernière ligne droite. T'as intérêt à garder ton sang-froid. Jas! C'était trop cool! On l'a fait! Wouhou! Tout le monde aime les outsiders. Ah ouais? Et comment va Alec? Sur la paille, grâce à toi. Je pige pas. Pourquoi t'es contente? Quoi? Je te donne vraiment l'impression que je bosse pour Alec? T'as toujours pas compris l'artiste? Il faut parier sur tout le monde. Quand je gagne, je gagne. Quand je perds, je gagne quand même. Tu vois, Jasmine, la loyauté, c'est surfait. Non. Pas vraiment. Salut! Tu m'emmènes? Hé! Tu l'as gagné. Par contre, vas-y mollo. Elle a un peu plus de peps que la dernière fois. Du peps. Tu sais, Rydell serait content de voir le boulot que t'as fait. Tu crois? J'ai besoin de quelqu'un pour ramener ma caisse au garage. Essaie de suivre. T'avais raison, Jas. Elle déchire tout, cette bagnole. Je te l'avais dit. Quand je pense à tout ce que j'aurais pu faire au volant de ce petit bijou... Genre te planter au premier virage? T'as oublié ce qui vient de se passer? Non mais avoue, t'as déjà perdu ton calme. Perdre, ça tu connais. C'est violent là. Trop tôt peut-être? Vas-y mollo, d'accord? Tu rigoles? J'ai attendu 2 ans. Je vais pas prendre de gants avec toi. Comme tu voudras, mais viens pas te plaindre après. T'as dû bosser comme une dingue pendant 2 ans. Jour et nuit. Ça se voit. Mais comment t'as fait pour perdre au volant de cette merveille? Tu vas pas me lâcher, hein? Hors de question. J'ai tellement de souvenirs dans cette ville. Maintenant, c'est notre ville. On a réussi, Jas. On a marqué l'histoire de Lakeshore. C'est maintenant que les choses sérieuses commencent. Une fois que t'es au sommet, tout le monde veut te faire tomber. Crois-moi. Ils peuvent toujours essayer. Avec cette bagnole, j'ai pas grand-chose à craindre. Rydell va être comme un dingue en la voyant. Et moi, tu penses qu'il va dire quoi en me voyant? T'es inquiète? C'est une tête de mule. Tu t'es bien regardé. Je suis pas une tête de mule? Ah ouais? Tu te rappelles le jour où t'as commandé la plus grosse glace du menu avec toutes les options? Et? Je l'entends encore. Tu finiras jamais tout ça, ma petite. Et alors? Tu t'es forcé à tout bouffer et au final... Et j'ai tout gerbé sur Rydell. Et il a dit? La prochaine fois, prends une salade, c'est plus facile à nettoyer. Il me manque. Tu lui manques aussi, Jas. Ouais, on verra. T'as déconné, avoue-le. En parlant de déconner... Ah ouais? C'est quoi le deal avec Miss? Ouais, bonne idée! T'essaies de casser l'ambiance. Quoi? J'ai pas le droit de te chambrer un peu? Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Sans elle, j'aurais pas gagné le ground. Tu m'as remplacé alors? C'est pas pareil, je t'assure. Déjà, c'est pas capable de faire la différence entre une clé à molette et une dynamométrique. Ça m'étonne pas. Par contre, elle fait la différence entre une patate douce et une igname. Parce qu'il y a une différence?
Alors t'as rien vu venir, vraiment. Je me doutais qu'elle était pas nette. Mais moi, tout ce que je voulais, c'était te battre. Ouais, et je l'ai bien mérité. Mais les gens comme Pinks, ils pensent qu'à leur gueule. Possible, ouais. Mais tout le monde a droit à une deuxième chance. Une opportunité de changement. Tu crois pas? Ah, ok, très drôle. J'ai hâte de voir ce que vous avez fait du garage. Je m'attendais toujours à recevoir un coup de fil de Rydell qui trouvait pas Stilson. C'est marrant, je l'ai entendu lui parler la semaine dernière. Ah bon? Il disait quoi? Comment ça se fait que je te trouve toujours à l'endroit où je t'ai posé maintenant? Je lui ai dit que c'était toi qui planquais sa clé pour déconner. Tu veux que je fasse demi-tour ou quoi? Jas, t'as pas intérêt à te barrer avec ma bagnole. Je te promets rien. Tu te souviens de nous au début? Ouais, bien sûr. Deux dingues de bagnole qui avaient rien à perdre. Rien dans le cerveau non plus. On voulait tout de suite. Toi, tu croyais qu'on allait tout gagner. Moi, j'avais déjà les pieds sur terre. Ouais, peut-être bien. Enfin, cela dit, le saut de la mort, c'était à cause de toi. Ouais, ça aurait pu finir avant même d'avoir commencé. Mais quel pied, bordel! C'est une expérience de vie. C'est ça, la vraie vie. Ce besoin, cette envie. Non, dis rien. Aujourd'hui, c'est le premier jour du reste de notre vie. C'est clair. Et puis, quand t'es pas là, il manque un truc. Quoi? La Jasmine Touch. Regarde qui voilà. Elle ronronne. Elle sent bon. Rydell, je suis Le désolée. compresseur est foutu. Ce con a voulu le réparer lui-même. Je l'avais prévenu. Et maintenant, c'est le bordel. Il aurait dû t'écouter. Quel con. Alors, les Heights? C'est surfait. T'as commencé par sortir le turbo? Depuis quand tu suis ce qu'il y a dans les manuels, toi? Ben... mieux vaut tard que jamais. Ouais, j'avoue. Le lake est à nous. Street racing started in the street, right? So it's street. Hip hop is street. When you think about urban wear, which is skateboarding brands, which is called streetwear, it's all from the hood. And it doesn't necessarily mean it has to be a urban metropolitan or like hood. It's just for racing, for hip hop. Oh, as far as the correlation in hip hop,
street racing, the big rims and shit like that. Spinners were made to try to cool down exhaust and all of that shit. We took it to hip hop in the early 2000s. All the ballers had spinners on their trucks and all of that shit, 24-inch rims. Even decking your car out. The car culture is really like essentially a street and hip hop culture. Struggle, that's what everyone comes from. So hip hop started from struggle. It was people who would take their parents' records, right? And they knew that in the beginning of this record is 10 seconds that the drum is just looping. What they'll do is put that on the Serato turntable, and then they'll loop that 10 seconds, and that's your beat. Then they'll take another record, put it on the other side of the turntable, and that gives you your percussions and your hi-hats. And then they just take a microphone and rap. Hip hop was, the foundation is built off sampling initially, like essentially. And that's the whole, that's what we do. So I think everything that goes into it, I think the struggle speaks out the best. And we all know that. It's the struggle. Everybody who wasn't like born with a silver spoon in their mouth, even those born with a silver spoon in their mouth, they always feel a need to show that they're worthy, that they need to show their parents, man, I'm not just no hedge fund baby. Like, I got this. I know rich billionaire, born billionaire who own multi-million-dollar businesses by themselves, and it's not no Trump thing where the dad gave him only a $10 million loan. Like, what the, you know what I'm saying? It's like people who do it themselves. And I think that even if you have a silver spoon, just keep going, because if you stop, bro, you can't afford to stop. No one can afford to stop, because if you stop, it's over, and that's the truth. And for lack of better words, in the most simplest terms, if you stop, it's over. We all share the same thing, which is struggle. And for anybody struggling, I just want some words of encouragement. ASAP, meaning always strive and prosper. It's not what you think. It's not as soon as possible. But we took a positive riff on and put a spin on something that meant quickly. But for us, it's everything but fast. It actually has more of a positive perspective. And it was some form of encouragement that promoted prosperity and ambition amongst the young brothers. There's a lot of people where I come from who have a lot of capabilities and different backgrounds, but we never really exercise those tools or anything like that because we're so stuck in our situations or trying to live up to a facade that was, put in front of us that we got to live up to and other people's expectations. I think always strive to prosper is just creating your own path for your own destiny, but not going rogue and not giving up. It's always about the encouragement. I think the message for striving is just, it's easy. It's because it's so easy to give up. It's so easy to give up. You could give up, you could start doing, you could give up and you could just stay at home or, give up all aspirations. You could give up on life. You could give up on your friends, yourself, your family. I think prosperity is just what we all want in the long end and what we hope for. And that's what we work towards. Because I think this phrase and this crew is supposed to show you that if you strive, you shall prosper. Everybody has some type of support. So, I don't think that it's wise to try to take on everything as an individual by yourself, but you don't necessarily need a crew. It just worked out for me. We formed this brotherhood and this brothership because we don't have that where we from. Every time there's always an organization of guys from the urban community getting together, we labeled as a gang or some type of terrorist party or something like that. We just wanted to do something positive. We're not saints, but at the same time, we're not cold-blooded sinners, and it's really all about just getting your dreams out there, man. And I think that I'm an advocate for that. I advocate for that. I think I'm a catalyst for change. I think I'm a catalyst for, striving and prospering and doing it how you want to do it your way, because everything about me is unorthodox, man. My style, the way I talk and everything, but it works. And I just want to encourage people to be them, whatever that may mean. And whatever your goal is set to be, to try to accomplish that. That's the purpose of it. And I think that's the pursuit of happiness in life. People don't get to know that I'm human just like them. I go through struggles just like them. I go through frustrations and everything.
as far as my accolades and accomplishments go, it wasn't easy, you know, and like I said, I'm just as normal as everyone else when it comes to that matter. People just assume once you're on superstardom that you kind of don't bleed or, you know, or shit or sleep or anything. But for me, it's more so just just showing people that we're all relatable in the same sense, that we all are the same in the same sense, because I deal with everyday struggles just like anybody else. Most of the time, a common person only correlates struggle to economic problems or, you know, financial problems, but everybody has problems regardless if it's economical or not. So what would you do if you had the mindset that you have now and the knowledge that you've gained throughout the years, and you could kind of like teleport back to your old self back in, you know, 2007 and whatnot? I wouldn't change anything. I think that those struggles is what got me here in the first place, right? And I don't think that my destiny was written in another way. So I kind of feel like the purpose of everything happening is meant to happen in that sense. As far as the keys to the game, and what I will say is that every game, every category, every margin changes. Everything. Some things change back to its original state, and some things change in hybrid to a whole nother state. Or, you know, the evolution keeps going with everything. Some things are in style in the 60s and it comes back in style in the early 2000s, and so, you know, so on and so forth. The game always changes. I think the best thing to do is just try to adapt with that, but still being yourself, you know, because there comes a time and place where I don't think a lot of people, you know, they forgot what it is to be an entertainer for the most part. Nowadays, being an entertainer is more so being a clout chaser, or being somebody, for, you know, lack of better words, somebody that's always in the public eye for no good reasons, for all the wrong things, you know, for all the wrong reasons. And staying true to it. For instance, I'll give you an example of what I mean by that, because that was a vague statement. Nowadays, TikTok is what every artist has to appeal to. Rapper, singer, pop artist. You have to go viral on TikTok. There's artists that don't even have a platform on TikTok, and they're big, you know, such as myself. I'm barely on it. I check it out to, you know, for entertainment purposes like everyone else, but I don't really utilize it for my career as I should be. Now, I'm not opposed to it, but people's music is changing nowadays, and it's more appealing to the algorithm of TikTok. So will it grasp your attention in the first 15 seconds, or would you swipe past it? Will it do this? Will it? All of those factors don't even matter to me, especially when I'm making music, because I know the name of the game is to stay with the time and flow and new swagger and pace of things, because there's always a radical change in whatever you do in any industry. But I'm gonna stay true to myself, because once all of the 6ix9ine and the clout chasing stuff is all said and done, and, you know, those guys can't do shows and this and that and this and that, it's the legacy artists who are there, who knows the difference between changing time and adaptation. And that's the point I'm trying to make. For me, morally, I just want my son to be open-minded, creatively, everything, you know. Personally, I just want him to be open-minded. Nobody wants a bad seed, right? So we all pray for the same thing. I just want to have a normal child that expresses himself through his art or artistically, and, you know, something like his dad in that matter. You know, I want him to be free, man. Like, I don't want him to discriminate against people, be prejudiced, none of that shit, you know? None of that bullshit, man. My stage name isn't my real name, which is named after the God MC, Rakim himself. I felt like that was like, if I was a basketball player, I got named Michael Jordan. You know, that's like somebody in this day and age being named Jay-Z or Kanye, like, you know? Like, that's what that's equivalent to. I felt those shoes were so big to fulfill. I felt like I needed to earn my right to even call myself that. Me, personally. Internally, I felt that way, and I got his okay, and, you know, my nickname I got from Mos Def, Pretty Flacco. His is Pretty Flacco Bay, that's why yeah, so I get all my names from, like, rappers and stuff, and as long as I get the green light, I run with it, and I just try to make them proud within my legacy and lineage. Like, I just want to do the right thing and knock down doors that they never did and accomplish things that they never thought that they could do. Because whoever comes after me
got to do it bigger and better, you know, and that's all I want to do is just make sure that we line it up for long legacy in this genre, man. We still strong, going on 40 years, man. We still here. I want to make everybody proud, you know? That's just me. I'm eager to do that. I want to make everyone proud, honestly, you know, and even you guys, just being able to say, I worked with that guy. You know what? I respect his shit. I like his shit. I'm proud of that kid. Like, I with him. That's what I want. That's what I'm in it for. That's what I do it for. You know what I'm saying? And that's never going to change. I'm never going to be too egotistical to say, oh, you know, I'm richer than the rappers I was named after, and I did this and that, and I don't give a, you know, that's just whatever. You know, that's just not my motto. That's not my thing. That's not my swag. So for me, I just want to make everybody proud because I'm a student and I'm always learning. And, you know, the gratitude from certain people and individuals and validation is what counts, you know. I grew up in a household of 4 siblings, but in general, there's 14 of us. And yeah, man, it's a lot of us, a lot of responsibilities. I'm the oldest, yeah, I'm the oldest from my pop's side, so my pops passed away, and here I am with my brothers, and I'm like a dad figure in that sense. So that's why I was like, I kind of been a dad for a while now, technically, you know. It taught me I was just a weird motherfucker, man. I was like different from all of them. I was a strange one, you know what I'm saying? Like, I like the weird shit, like music that people wouldn't even suspect me to like. Like, what kid you know like Bob Dylan and Buddy Holly and these motherfuckers and shit, you know what I'm saying? Like, listening to Bob Marley and Buju Banton, and I don't know. I'm just, do you, because where we from, it's supposed to just be, yo, I only listen to you know what I'm saying? I only listen to hoodie rap. That's it. I'm a killer. You know what I'm saying? That's the attitude, but now it's just like, if you're not on that, you advocate for and all that. If not, it's just, you know, it's braggadocious shit. Not to say that I don't have that in my rhymes. That's just the culture we come from. But I think that there's more to me than just like that layer of just braggadocious, lackluster shit, you know, that everybody's doing, and the layers go way deeper than that, you know. And I want you to invent your own style, right? On top of that, your rapping capabilities have to be God level. And when I say that, I mean you got to be able to go on your index and pick different flows, different cadences, and, you know. Also, I think what makes you a really, really, really dope MC today is when so many people from different backgrounds with you and can relate to you or listen to you, you know. And it's just like so many people speak to one demographic or target one demographic, but when you have that wide range of just different people and different backgrounds that come together and can agree upon like the body of work or just that artist in general, I think that's what makes you like God MC and somebody who doesn't do the whole bells and whistles cheat code clout thing, like, you know. That's just it. I was on my way over here and I was talking to my boy, and we were just talking about how the kids are now like saying, like, you know, Future had a way better album than Kendrick Lamar, and nobody wanted to listen to Kendrick. And I was flabbergasted, like, what the you know what I'm saying? Like, I'm trying to figure out what day and age am I living in that people's, like, granted, you could like Future over Kendrick, but where do you get off saying Kendrick is ass and his music is mid? Inspiration. That's what makes a dope MC. Look, if you can inspire motherfuckers and shit like that, yes. So individuality, rapping capability, a sign of development and being mature, and last but not least, inspiration, man. If you can inspire, you know what I mean, people from different backgrounds and all that shit, and reach on those people, that's what I feel like is like technically God MCs. You know, life throws you lemons. I make Sprite remix while everybody's drinking lemonade and shit. You know what I'm saying? Like, I just like to make the best of each situation. Can't stop, man. Life is gonna throw you lemons. There's gonna be days that you just feel like you can't even get out of bed. Today was one of them, you know what? Everybody on the screen laughing and shit, but it's true. It's true though, you know. It's just like, it's one of those things where what keeps me going is the passion to create. I know that
I feel like a genius, right? And I know that's some real self-centered shit to say. Within my own right, what I do, I feel like I mastered a lot of the things that I do. And within those margins, I feel like I'm a genius in that realm. And I wake up every day for change, man. I want to invent something new. I want to design something new. I want to say something new. I want to direct something new. I want to write something new. I want to do something that's going to inspire older than me, younger than me. You know, that's why I want other my age or younger or older to do the same thing. Keep it going. We all got to be inspired, man. You know, it's just like, I'll use this for example. Like, if Need for Speed gave up, they would have gave up a long time ago, because we got Grand Theft Auto, we got Gran Turismo, we got this, that. What the does that mean? I don't have nothing to do with Need for Speed. You get what I'm saying? I'm trying to make an analogy connect out of this, but you get what I mean? You still keep going, and we gonna make the best out of it. You make the best out of it, not saying, oh, we making the best out of a shitty situation. No. I'm saying you make the best out of what the best is, you know, and that's what I want to do. That's what gets me up every day. My folks in there can tell you, every day my conversations, when I was 16, where the hoes at? Where the bitches at? Where the girls? Yo, you going shopping? Oh, I ain't got no money. That was it. Now, what's the new designs? Yo, did you see this video? Look, we should do this. Hey, this would be dope on stage. My boys give me, like, that's just where I am now. And that's what wakes me up. I hope I'm not being too boring right now, but it's the truth. I want people to know that, especially about me. I have insecurities, I have obstacles, I have ambitions, and I have failures, just like everybody else, just like all of us. And the best part about life is waking up to be able to accomplish it again and do better. And that's it for me, man. And I know it sounds positive and that's the truth though. And I hate to sound so boring and shit, but it's the truth. You feel me? Like, that's it, man. That's what we in it for. And I want to encourage the young motherfuckers and people who even from other cultures that just get into the culture. It's never too late. You know, I just want to encourage people who all share struggle or is sharing a struggle, even trying to accomplish anything, man. I just want to give them that ambition, man. Some words of encouragement. Always strive, always prosper, man.
street racing. Started in the street, right? So it's street. Hip-hop is street. When you think about urban wear, which is skateboarding brands, which is called streetwear, it's all from the hood. And it doesn't necessarily mean it has to be a urban metropolitan or like hood. It's just for racing, for hip-hop. Oh, as far as the correlation in hip-hop, street racing, the big rims and shit like that. Spinners were made to try to cool down exhaust and all of that shit. We took it to hip-hop in the early 2000s. All the ballers had spinners on their trucks and all of that shit, 24-inch rims. Even decking your car out. The car culture is really like essentially a street and hip-hop culture. Struggle, that's where everyone comes from. So hip-hop started from struggle. It was people who would take their parents' records, right? And they knew that in the beginning of this record, it's 10 seconds that the drum is just looping. What they'll do is put that on the Serato turntable, and then they'll loop that 10 seconds, and that's your beat. Then they'll take another record, put it on the other side of the turntable, and that gives you your percussions and your hi-hats. And then they just take a microphone and rap. Hip-hop was, the foundation is built off sampling initially, like essentially. And that's the whole, that's what we do. So I think everything that goes into it, I think the struggle speaks out the best. We all know it's the struggle. Everybody who wasn't Zamieniam browar tu na 6. bieg. Trafiam na cel, a nie kolejny kredyt, a wrogów to zalewa już 5. dzień. Znalazłem sposób i mówię co myślę, a dla wielu biznes jak na polu wojna. Lecicie to nie Let's be clear. That money only reason why I'm here. Ça compte pas, j'ai regardé ailleurs. Je joue dans la cour des grands maintenant.
that bread. Oh, hell no, you ain't taking my money. Appel à toutes les unités. Je crois qu'on a notre suspect en visu. Präsident, verteidig gratis T-Shirts an die Fans. Siehst du meine Königskette in meinem Benz? Geh ich einfach unten mit der Gang, gebe ich Autogramme an die Fans. Siehst du meine Rollie? About that chicken, where the cash at? Allez, à vous deux, j'envoie du rêve.
On engage la poursuite. Centrale, nous aussi on veut participer. Notre suspect s'amuse à slalomer entre les véhicules. Bon bah, c'est mort pour nous. Je vais aller me payer une bière. Ici l'unité de patrouille. Nous aussi on peut s'amuser. Watch out, here I come. Centrale, ici l'unité de patrouille. On engage la poursuite. Mais merde, on n'ira pas plus loin. Ici l'unité de patrouille. À nous de jouer. Notre suspect a perdu la tête. If it ain't first, I don't want it. Ici l'unité de patrouille. À nous de jouer. La voiture de notre suspect a l'air totalement démolie.
ce que t'as dans le ventre. Je peux les gérer sans problème. Et toi? Je prends les suspects en chasse. Tu sais très bien que c'est moi qui vais gagner. Ici l'unité de patrouille. À nous de jouer. T'auras pas mon fric. C'est foutu, on doit abandonner. Je peux encore gagner la course.
Mais c'est pas notre système, ça. في النحت رادار انت بتسمي ده تراك ده سبانيش جيتار على شوية رنات على ميكس محصلش الغبار نص سماعة متوصلش باستشوار Ton argent, c'est mon argent. Faire une bonne baston, c'est pas mon genre. Alors, je vais te dire un truc, quand il y a du fric en jeu, je lâche rien. Sonne le double chase. Débrouille bien, et je suis un croûte. Ok, t'as un set inscrit. Personne ne touche à la bagnole de Chase. Je vois vraiment pas ce Rydell de truc. La défaite, je connais pas. Personne ne double Chase. Contrôle, on suspend sur tout ce qui bouge. C'est la première et la dernière fois que je fais ça. Ici l'unité tout-terrain. Nous engageons la poursuite. Surtout perds pas tes moyens. Je crois bien qu'on est hors jeu. Central. Nous aussi on veut participer.
obligé de s'arrêter là. Notre suspect ne sait pas conduire. Ici l'unité de patrouille. Nous aussi on peut s'amuser. Tu vas rester devant jusqu'au bout? On engage la poursuite avec le véhicule du suspect. Cette vermine va regretter d'avoir croisé la route. Collez-le aux fesses, les gars. Continuez comme ça, les gars. Je sais pas combien de temps on va tenir comme ça. Notre suspect, ça fait chaos dans le trafic. La R s'est déployée, ça devrait l'arrêter. Si l'unité tout est là, on s'occupe de tout. À toutes les unités, notre suspect vient d'arriver à Point View. Quelqu'un voit la cible? Moi, je l'ai perdu de vue. Nous avons perdu notre suspect à Point View. Trouvez-moi cette rature. T'en tireras pas comme ça la prochaine fois.
पैर मेरे दांत पे रखते हैं चलन बीमारी ये साथ में रखते हैं ऐसे कोविड से पहले हम फांसे रखते हैं बेमानी की वजह बदलते तकते हैं छपरी ये तू तेरे गाने सस्ते हैं जो लड़ नहीं सकते वो गाली बकते हैं मोजिस बन जाते जब पानी सर पे जाली को मानते हैं अंध भक्त है हाँ भगवान में विश्वास इंसान धोखेबाज एक नंबर रहेंगे जब तक बनती नहीं लाश डिवाइन मेरा स्पिरिट हम बनती नहीं लाश हम तब पे बैठे तू कर तेरे नाच तेरे गिनती के दिन है सब मिले साथ सब मोजी जिएंगे सबसे पहला तब से किया हमने पुण्य पाप जितना मिला दुना दिया किया पुण्य पसीना छोड़ा सीना करना पुण्य आज ना डरते पाप करके सीखे पुण्य बेड़ा तेरी आने वाली मौत जितना कर ले तो पुण्य या पाप बंद पिंजरे से उड़े आमाज़ाद खुद परोसने पे आता मुझे स्वाद दूसरी आग में ही मेरी दूसरी किताब हम बिल्ले ये बिल्ली से रास्ते दिखाए सिर्फ डरते हम भगवान से हम करते पुण्य और पाप On va venir sur ton spot. Si tu parles trop, tu vas dire que c'est ma faute. On s'en bat les couilles des autres. Si tu meurs boy, on va pas pleurer ta mort. Ils sont trop cons eux d'abord. Si t'es un fake, impossible de monter à bord. Et fais attention à ton bord. Elle fait comme des ailes. Et dis à ses potes que je la elle me dit à demain, mais demain j'y vais jamais. Tout ce que t'as fait poteau, ben je l'ai déjà fait. On me dit faut que tu nages, tu commences à être âgé. C'est mieux, je suis cool, t'aimerais pas me voir fâché. Caché dans l'ombre, bientôt j'inonde ta FM. Si j'échoue, j'essaie, cache la con sur le trajet. Je crois que je suis content que s'il y a du bénéf. Fort plus de TN, mais j'écrase ta trachée. J'ai toujours su me comporter. Quand t'as fini en compote, c'est que des fleurs, pas des potes. Toi t'as une team de salon. Si tu veux, je le fais en contine. Ils voient des elfes et des ondines. Je vois que des traîtres et des vendus. C'est la vraie vie qu'on te tend. T'en redemandes, donc c'est sûr je réponds. On fait le taf et après on les pond. T'es pas le sang RAF, t'es un bon. Promets qui bronche, on lui fait goûter le fond. Je respecte les codes, j'ai rien vu, rien entendu. Ma ville te punit si tu veux jouer le con. Je respecte les codes, j'ai rien vu, rien entendu. Ma ville te punit si tu veux jouer le plomb. Baby Bendo, bless me. Bless me. Baby, come and ride on me. Baby, how you move so dangerously? Do you know you are dangerous, babe? Baby, when you move, it's stressing me. Baby, why you blessing me? Baby, why you blessing me? Baby, why you blessing me? Baby, why you tempting me? Baby, don't worry, keep blessing me. Baby, why you blessing me? Baby, why you blessing me? Baby, why you tempting me? Baby, don't worry, keep blessing me. Bless me, baptize me, cocky. We love you ride and I like jalopy. Wet up your pussy like hype for your jeep. Slap up your body when you ride in my jeep. Bless me. Coca-Cola shape and a Pepsi. When
Rev your something on take 6. One exec, so me make you come quick. Love see you, I'm a class apprentice. Where you say I'm an apprentice. Now make you come, I'm selfish. Me make you get to the trenches. Like me head see. Me no old man, me no take deal. Take it to my hood, give your body good. Proverbs 5, verse 18. Baby bend low, bless me. Baby, why you tempting me? You tell me, baby, can you ride with me? Baby, come and ride on me. Baby, how you move so dangerous? Don't you know you are dangerous, babe? Baby, when you move, it's stressing me. Baby, why you blessing me? Let my kill it, me give her the vaccine. Baby, bend low, see me lean, codeine. My more far knock out like morphine. She want the hammer, me better than low key. She want the kill it, but she's so gifted. Pepe, show me how you freak you with it, bless me. And you actually have all money, do you hear? Maybe wants to give you anything. I see the way you control it, darling. I know you can go crazy, work it. Open all that dictionary. Serious girl, she don't Netflix, yo. Brain like Amazon insert the fire stick. Darling, when you elevate, you feel like magic. Medicate you while out lights on man, Jerry. While out lights on man, Jerry. Baby, why you blessed? Yeah. Baby, why you blessed? Yeah. Baby, why you tempting? Yeah. Baby, don't worry, keep blessing. Baby, move it, that's just yeah. Baby, why you blessed? Baby, why you tempting? Yeah. Baby, why you blessed? Yeah, shout out big hats. And now my girl is gonna flow. يا أيام المدرسة بعلموني غير الأذى دلوقتي نجمة بس ساعتها كنت كذا وكذا I speak about this عشان الأيام على كتافي بدي شكل استثنائي مش لاقي لي حل تاني Yeah, I show you what the kid made up And I really like to brag when I tell But every time they hear my music يقول حد عندي وكل يقول لي ولدي incapacity in the music Yeah, I'ma show you who I be Yeah, جاية للاستوديو معايا بي قلتك الباب بدك هالسيخ Yeah, tell a hoe, knock on me Keep a split for me so I be high Never look down, you see why That's how I keep on stacking to my knee highs Yeah, I'm a diamond, make the ruby bitch look like a stone But it's for your bestie, that's the whole nother song, bitch Hey, you need to listen, we taking over, this not no competition Ready to go, crazy as flow, turning up the ignition Cause I am never backing down, yet in any condition My stomach rumbling and I'm hungry and vicious My intuition is telling me to sit back and chat But I ain't finished, lost but I'm like no tomorrow Had to preach in my raps, I speak the truth but you don't like it, no denying in that Faster the flash, get back, you're gonna get whiplash If you don't get out the way, cause you know I'm hot off the track You know we standing out from the rest of the crowd Make the whole region look twice cause we shaking the ground We rolling with big highs so y'all better get me I'm telling you there's no high without these MCs We got nothing to lose And if you lurking and bugging then we got nothing to prove So you better mind your own business cause we don't jump on the wave When we making our own statements we just changing the game It's Little G and Fresh better remember the name I do this every day and that's forever I say خد الهنت لو وقعت معانا مستحيل هتشب لاجل الرزق جنتلمان او جنتل وومن ما تفرقش علي البيز ووطي صوتك مش هنسمع ما تقرفش مش من طبنا ولا اصولنا تيجي تشوفنا ما نعملش ولاد اصول فبتعاملنا زي ما قال الكتاب الحق حق في عين الكل رغم اختلاف الاحزاب تشوفنا تحترمنا غصب نتيجه لتعداد الاسباب كلمتنا سيف على الرقاب وجودنا حابس الانفاس فك الهجص كل الهيله مند عشان حاسس بنقص نقطه في سطر ليه واجهنا هيتعب بيدور في الرمل هنا الفصل بينا وبينكم زي القلعه جنب البحر زي سينا لينا الارض شد ستاره بدانا العرض شامي فيا متعشنية كلامك مش عاجبني في الوجه مراية في الأقسام تعرف كانت تسبني فتك بشواط إيجا شوف البالماريس موسيقى بنينة تتسرباكي برشا نفس إلا فما برشا في ناس أما فلو يطير كاسح جاي لون المشهد الراب التونسي برشا بالح يوم فايس من الامسي بيك هاف on the beat إن رأيتموها لا تقولوا فسقط وإن سمعتموها صرخة فوصلت قلبها الرقيق تهتز به الجبال حرة لا تهان إن رأيتموها لا تقولوا فسقط وإن سمعتموها صرخة فوصلت قلبها الرقيق تهتز به الجبال
crois qu'on tient une piste. Notre suspect conduit une Subaru. Ici centrale, appelez toute l'équipe. Il faut arrêter notre suspect au plus vite. Débrouillez-vous pour retrouver la cible. J'ai hâte de voir ce que tu sais faire. Personne ne double chase. Pilote bien. Tu me rappelles Ryder. Je ne perds pas souvent, alors profites-en bien. Les flics de Stevenson veulent mettre fin à la course. J'engage la poursuite avec les suspects. La réputation du garage est entre de bonnes mains. Ici, l'unité tout-terrain. On s'en occupe. À toutes les unités, ici l'unité d'intersection. On est là pour vous filer un coup de main. Belle performance. Tu vas prendre mon argent, mais bravo à toi. Et où t'as appris à conduire? Contrôle, on peut plus continuer la poursuite.
visuel. Notre suspect conduit une Subaru. Donnez tout ce que vous avez, on pousse les taquets à fond. Appel à toutes les unités. Notre suspect a été signalé à Douglas Park. Je vois la cible. Je m'en occupe. Trouvez-moi cette raclure. On va la retrouver, cette racaille. Centrale, fin de poursuite. C'est pas notre suspect là-bas? Et si? On le contrôle? Jean... Ay, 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 見たことないじゃんこのやり方